Mukumu TV nai tongnai kha gwnang khapangni takhuk tei bukhuk songno swkangno hamjakmung tei paiphlaiya yapharo. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tini Korbuk amchai Pran Kumar Chakma kamio phai sokphaijak. Khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga chwng phaimani bisingtwi chwng sai mankha, o kamio khoroksa twi dulnai okra bini langmani chati thwi thangkha hinwi. Phiyaba abono twino tini belai, tini hai sal jorao borok, o sal jorao bini langma chati thwi thangphano bono tini bono tini o jaga belai program kotor khe palalai tonglaimani. Phiyaba abo hai kheno chwng tini twrwk twrwk phaidi chwng thangwi nailainai, oro norok bwskango nukha na, kotorma kheno gate swnamjak, phiyaba chwng yang sakao tamo tong, tamo choli tong, chwng abono phunuknani bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song norokno ang twrwk twrwk chaitogwi phunuknai. Hinkhe tamni bagwi mohai khlaiya aswk program kotor khe songchajagwi tongna. Hinkhe phaidi khapangni takhuk tei bukhuk song ang norokno twrwk twrwk yang saka twlangwi phunuknai. Abo hai kheno khapangni takhuk tei bukhuk song chwng phai sokphaikha chwng direct borokni, borok asawi je pujilai tonglaimani, mwtai hai khe ba borokni pujimung. Abo hai kheno chwng norok nugwi mankha na bwskang mondiro chwng phai sokphaijak. Abo hai kheno chwng twrwk twrwk thanglaiwi, twrwk twrwk thangwi o jagani je borokni pujinai pujari rok bai chwng kok salai nainani bagwi ang chaitongnai. Abo hai kheno ang norokni yang bwskango, yang ani uklogo norok nugwi mankha na belai no chwng kotor swnamjak. Abo hai kheno ang mampli tisanaino koinai twrwk twrwk phaiwi phunuknani bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song abo hai kheno chwng ang phai sokphaikha chwng o jagao. Norok ani uklogo naising nai manna. Belai kheno o jaga bini mang kwthwi berajak. Bini mang kwthwi berai tongjak abo hai kheno borok khwna buphuru phung aino abo hai kheno naising laijak khapangni takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno norok o gana bo nai nai manna borok basku belai no tamni hinkhe uanama singsa hai khe ba naithotok swnamjak. Sanani thang ang khapangni takhuk tei bukhuk song ani life o ang omo tini no omo hai khe first khe nuk phaio. Abo hai kheno ang tini norokno phunuknani bagwi twrwk twrwk chaitogwi nainai khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok abo hai kheno puilani simi paithak jora choya kwrwi nai tongdi. Abo hai kheno ang tini norokno phunugwi thangnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, abo hai kheno chwng tabuk oroni khoroksa takhuk, je oroni langma thwi thangnai bini swrwngwi tongnaino bini sai, tabuk bono twi dulnai, borokno twi dulnai, bo langma choi thangkha. Abo hai kheno chwng thaisa thaini borok bai tamni bagwi tini mo hai khe, omo hai khe tonijak khna, tamni bagwi tini omo hai kwlai aswk din kolok tonijak khna. Oroni phaiwi chwng khoroksa takhuk bai kok salai nainani bagwi ang chaitongnai khapangni takhuk tei bukhuk song. आपको पहले से मुकुमु टीवी में स्वागत करते हैं। शुक्रिया। तो पहले से आपको मैं बोलना चाहती थी, ये मतलब ऐसा करके आप लोग जो किया है, वो किस कारण से, किस लिए आप लोग ऐसा कर रहे हैं? हमारे बुद्ध धर्म की परंपरा के मुताबिक हमारे कोई बंते जी की देहांत होती है, तो हम बंते जी की सद्गति के लिए इस तरह पैसा इकट्ठा करते हुए सारी जनता को हम मैसेज देते हैं कि ये बंते जी ने अपनी ज़िंदगी में ढेर सारे पुण्य संचय किए हैं। तो ये बंते जी की सद्गति के लिए हमारे जितने भी भक्तवृंद हैं, सभी ने मिलजुल कर संघ को दान करते हैं। तो हम ये जो कर रहे हैं, ये कोई मजाक नहीं, ये कोई कर्मकांड नहीं है, बल्कि हमारे बुद्ध धर्म की मुताबिक एक कुशल कर्म होती है। तो हम इस तरह ही कुशल कर्म को मनाते हैं। तो और एक मेरे पास सवाल था, ये सवाल है, दूसरा धर्म को, हिंदू है, क्रिश्चियन है, जो लोग, आदमी मर गया उस टाइम में जो लोग रोती थी, तो अभी आप लोगों का बौद्ध धर्म में आकर हम लोग देखा है, बौद्ध धर्म में इतना खुशी करके प्रोग्राम बनाकर, बड़ा प्रोग्राम बनाकर ऐसा किया है, तो इसका मतलब, इसका रीजन क्या है? दरअसल ये हमारे गुरुजी जो है, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में ढेर सारे कुशल कर्म किए हैं, तो अपनी कुशल कर्म की प्रभाव से, प्रताप से ये गुरुजी को सद्गति प्राप्त हुआ है। तो हमारे ये भरोसा है कि गुरुजी ज़रूर सद्गति लाभ की है, तो हमें दुख होने की कोई कारण नहीं है, तो हमें खुशियाँ मनानी चाहिए, इसलिए हम खुशियाँ मनाते हैं। एक और बात है कि हम जानते हैं जन्म और मृत्यु ये दोनों चीज़ अपने ही हाथ में है, क्योंकि भगवान बुद्ध ने ये संदेश दिए थे कि भाई, जन्म और मृत्यु, सुख और दुख ये अपने ही हाथ में है। तो इसीलिए ये हमारे गुरुजी जो थे, इन्होंने अपनी गृहस्थी ज़िंदगी में बहुत कुछ की, अपने बच्चे की शिक्षा दीक्षा कराई, फिर बच्चे अपने पैरों में खड़ा हुआ है, फिर गुरुजी ने घर बार छोड़कर प्रव्रज्या ली, दीक्षा ली, और दीक्षा लेने के बाद इन्होंने अपनी ज़िंदगी में हर जगह जगह में बुद्ध विहार निर्माण की और उत्तर त्रिपुरा से लेकर पश्चिम त्रिपुरा, दक्षिण त्रिपुरा में इन्होंने काफ़ी धम्म का प्रचार प्रसार किया है। धम्म का प्रचार प्रसार करते हुए इन्होंने ढेर सारे कुशल कर्म की। तो ये कुशल कर्म की प्रताप से इन्होंने सद्गति प्राप्त की। ये हमारी सारी जनता जानते हैं, इनकी जितनी भी शिष्य है, हम सभी जानते हैं। गुरुजी की जो कुशल कर्म हम देख रहे हैं, जब से हम होश संभाला तब से, तो इसीलिए हमें दुख होने की कोई वजह नहीं बनते हैं, बल्कि हमें खुशी होनी चाहिए, इसलिए हम खुशियाँ मना रहे हैं। इनका उम्र रहा 102। तो इन्होंने अपनी ज़िंदगी में, तो हमारे गुरुजी के बारे में बताए तो गुरुजी अपने ही ज़िंदगी में केवल त्रिपुरा नहीं, बल्कि मिजोरम में भी इन्होंने बुद्ध विहार निर्माण की है। तो इस तरह इन्होंने धर्म को प्रचार प्रसार की है। तो लास्ट सवाल है मेरे लिए, कितना तारीख से उनका मरा था? ये 30 जनवरी 2002। 30 जनवरी में मरा, तो हम आके देखा इस वास्तु में, मतलब, लगभग 2-3 महीने हो गया। तो आप लोग इस जगह में रहती है, तो कौन सा जगह में रहती है? हम यहीं रह रहा है, जब से गुरुजी का देहांत हुआ, तब से हम यहीं रह रहा है। तो आपको और एक सवाल करना चाहती थी, आपका गुरुजी का नाम बताइए। गुरुजी का नाम है श्रद्धेय विनयपाल महास्थविर। आपका? मेरा नाम भंते सारिपुत्त। Okay, thank you. Belai no hambai chini oro chini takhuk khoroksa chwngno sai khna rwkha bini, bo bai swrwngwi phaijak, bo bai bini thani swrwngwi phaijak bini sisuno hwnwi mano. Belai no bini guruni kokno sawi khna rwkha borok. Belai no norok khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk chwngno tamni sai khna rwkha. Belai no swrai swrai kheno sai khna rwkha. Oro sawi khna rwkha, 30 January o bini langma chokha. Langma chokmani bisingtwi tini kawi tongkha March ni tini 12 March. Phiya ba tamni hinkhe talsa talni romwi thangkha, phiya ba norok yango bo naisigwi mannai, yango ang twrwk twrwk mangpili tisanai no koinai. Mangpili tisanai no ang twrwk twrwk yango phunukna bagwi koinai. Norok yango naisigwi nai mano o basko o. O basko takjak o borok, tamni hinkha hinkhe aswk din kwdwngma romwi oro haikhe toni laikha o basko takjak o. Phiya ba tamo khai toni mankha abo norok uansukdi kha toni takjak. Abo norok uansugwi naidi tamo khai toni mankha. Hinkhe belai no tamni hwnai uanajaknai kok. Omoswk din kolokmani yagulo tongwi tini horsa borok kosto mosto khe mwrwgwi, tamni hinkhe tini horsa kosto mosto khe program belai no tongthotok chaithotok khe khusi khailaiwi borok khwna hwnkha hinkhe bini mang kwthwino khwna hinkhe borok soknani hinwi o kokno sakha. Hinkhe abo hai kheno ang norokno twrwk twrwk mangpili tisanai koiphinai yang gana o. Naidi khapangni takhuk tei bukhuk song norok belai no nugwi mana o basko belai no kotor khe takjak. Phiya ba mo tamni bagwi hinwi khaichingbo norok sungkuru khwnai mankha na tamni bagwi hinwi. Phiya ba mo khwnani bagwi hinwi borok sakha. Abo ekana ang mangpili tisanani koinai yango phai twrwk twrwk, chwng tamni hwnkhe chwng yang teibo norokno chwng phunukjaknai kwbangma tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Tamni hwnkhe chwng mo bini mang kwthwi berama jaga simi se chwng phunuk paikho. Tamni hwnkhe tola o bwswk, yang ukuluk bwswk tola o bwswk program kotor hai khe ba borok tongthok lai chathok lai tong, abono bo phunuknani bagwi chai tongnai. Hwnkhe puila ni simi paithak jora nai tongdi Mukmu TV. Khapangni takhuk tei bukhuk song norokno ang tabuk phaino sok paikha. Norok ani ukulugo nuhurwi no tongna belai kheno tongthotok chwngsacha khe nukjagwi tongmani. Phiyaba omo hai kheno thaisingo ang norokno phunugwi phaikha mang kwthwi beramani jaga. Phiyaba tabuk ang norokno phunuknai, tabuk norokno phunuknai borok tongthok laimani hai khe ba o tola o je kwbangma manwi phaljaknai tongo, hai khe ba kwbangma manwi phalwi tongmani. Abo hai kheno norok nuhurwi bo manna rwchapmung mwsamung bai belai tongthotok chathok tonglaimani. Phiyaba ang norokno phunuknani bagwi tini horno hor hinyawi tini chini Mukmu TV team phai sok paijak khapangni takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno ang twrwk twrwk mangpili tisanani koinai yango phaiwi phunuknani bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, phai sok phai hai, thunani bagwi belai kheno khapangni takhuk tei bukhuk song, ang mangpili tisanani koinai twrwk twrwk phaiwi chwng abo hai kheno ang norokno tini puilani simi paithak jora je tongmani, je borokni swlamjak hai khe borokni je khwnani bagwi omo hai khlaiwi khatijak je narwkjak khaijak tongmani. Aboni bagwi ang nono tini phunuknani bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song. Twrwk twrwk omo hai kheno norok puilani simi paithak jora nai tongdi khapang TV. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang norokno kaisa no kok kwcharnani muchungo, omo hai kheno je Mukmu TV nai tongo, tini bagwi মঙ্গল স্যারকে রেডি রাখার জন্য। মঙ্গল স্যার कहाँ पर है? आपका महामुनि स्कूल का जो स्टूडेंट लोग रेडी करने के लिए, okay? Okay, done. Khlai sok bobo hai khlaiwi bini mang kwthwino je sogwi rohor abono ang phunuknai khapangni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norokno ang puilani simi paiphlai. Next, abo hai kheno tinini bagwi aswk no tei khapangni takhuk tei bukhuk song, Mukmu TV nai tongmani joto khapangni takhuk tei bukhuk songno ang hambai yapharo. Ang ani mangpili tisanai tongo, Jamatia, ang norokni logi tongo Amar Debbarma.